Howraghat Dojukha aklam along Karbi Kurpho ahin pen Karbi hemtun kekimponji aphan hemtun kelangpon. Ahok tema ilitum Karbi akhei along isi arnam aron do, hem kimrangponji pulote kimponpe aphrang kechengsi abangke hemtun langpon nangji ansi kimrangpon nangji pusi chinipon do. Sonsi pini Aru niphai 19 arni Howraghat Dojukha aklam along Karbi hemtun kekimponji aphan pura hemtun kelangpon asai padoponlo. Bangso asai along manpeng pen kachetongdun Howraghat longri amei ameiphu Sar Rostom Bey chunbang, Longsing Tokbi, Karbi Kurpho Tiripi amei chunbang Sar Boleswar Hanse, Habe Tiripi amei Sar Longsing Rongpi, Tirim Tiripi amei kongchunbang Sar Amrit Ingti, Tiripi amei Sar Sing Engleng lapen rong asar atum chetongdun pen ardi pidunlo. Labangso asai kedengpon nangkok lake jongjong aphan le kesengpon lapu kali, arnam alam mate iliphu Lumbajong alam kethanpon ateng nangtum hemtun isi chobochepon tha lapen constituency 26 along chobocheponnon pusi pachinipon. Lapen Karbi hemtun asai hem dolote haladaksi bisar kindar lapen chokche ason do-an tame chethan chimungpon longpo pu aphansi kimrangpon nangpo pulo. Lasi Howraghat Dojukha aklam along ta kekimponji aphan pini hemtun kelang asai dengponlo. Labangso kedengpon along mephun me-et pusi pachinipon. News Desk Report, Public News 24/7, Karbi Anglong. Ilitum dak nangkehumri thek apot nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo, kardom. Lasi alamthepi abangke lasonlo. Ilitum Karbi Kurpho do pu abangke i-oso ako penta arjudunlong. Sitame keklempon lason theklongledet asonsi dokoklo. Sitame non ningkan penang an aningkan pen laso kachesik kachedang cherap chetu bidi sore pen danglok. Laso akam keklem Karbi Kurpho pulotangte keklempon nangji kopima pu matha pensi ilitum Tiripi amei tame senglo. Lasi ladak Howraghat longri amei along sitame chesik chedangpon nangpo pu Tiripi ahin pen pachini abangke arni dinglen asonsi dolo. Ladak asapso nelitum apor kaduri pen ajoine nelitum apor pen pachundun thekthedetlo. Lasi puthot nelitum la longri isi chingvai chingsai pado pensi chesik chedanglo. Laso ateng pensi nelitum Tiripi amei aphanta pachinilo, Habe pu alangli Rongpi sangho atum, pu Hanse sangho atum sitame pachini ateng pen, parju ateng pen, pini labangso asai along nangchetongdun pen alanglitum ahirjume pen danglok asai kepachun angdeng sitame alanglitum dak pachunponlo. Ke Tiripi pen pachini alamthe abangke sonlo. Non dak abangke ilitum Lokhi Lome dak pip choklo. Labangso kipip alopeng pusi pu nangkokpo. Labangke non jut thom ni thom aphisi langthupo. Ladak jongsi asang chebeng, amu chebeng ave, kementhu kemen-ui ave, lason jongsi theklong pulotangte ladak abangsi hemtun kekimji aphan abangke pathirdetpo. Jongsi ladak kethu ke-ui pen danglok asang amu chebeng dokok pulotangte ako kaprek adim langthu nangkokpo. Anke la mesenlo pulotangte nelitum ako Tiripi along permanent kekim kerak thek abang do, alanglitum along tame banta bohot pen nelitum damthu nangkokpo. Oh, tangte Karbi hemtun pu alamthe abangke chethan dam-et nangji pulote ajak dinglenji, lasi neli thihek pensi pachinipo. Hemtun dolo pulotangte ilitum dak abangke lun, temo, chuarkli, chuphijo, emethang areng kelok alam pen le pulo mate emethang a-culture, emethang traditional attire amokha. Lahai hui aphuthak sitame lun timo pulo tangte pinso alun timo detlo, charkli chuphijo pen dangloklo. So-arlo atum sitame ilitum aron atang along kedo ateng pen alanglitum sitame asong kaprek do sitame ahem abangke kaprek dokokpo alanglitum abangke. Sitame alanglitum sitame dak ta nangcherap nangchetodun melo. Lapen ke dak abangke charkli chuphijo pu ilitum habe, aphu habe tame dolo, pu phu anse sang tame dolo, pu alangli aphu tame dolo, alanglitum aphan sitame nanglitum labang arju nangji. Ala ladak ke akenangsot abangke lahelo, ilitum laso hemtun dokoklo pulo tangte, ilitum la Karbi pu kechipu, Karbi aso, Karbak aso, Hemphu aso, Mukrang aso pu kechipu labangke alam ni thekchot abang chokchedetji. Laso ilitum la ekdom kecheng pen kejut Karbi angbong kopipi akenangsot doma pu abangke non ahok alam chethan damlo pulo tangte ka Howraghat, Havar Amei ahemtun kelangpon along nanglitum media atum kevang mepiklo, nangchorolo, si suri suri akardom nangtum aphan nangpiklo. Lasi ahok lo tema ilitum pi apotsi hemtun ke dak sangpip nangkok ma. Pen nanglitum karju ta mesenlo. Dak kopipi asai angdeng do ma pu laso ahemtun along. Lasi laso ahemtun ke ilitum ke, ilitum ahemprek ke dak amatsi dokoklo. Ahemprek kehang chot amat akam abang jongsi hemtun ave, hemthe ave, ladak bisar kidar pithe jutang jubat porom puthi an ilitum ladak chebirti te pulote kehang mansi tema le detji. Lasi labangso ilitum hemprek kehang ke dak helo hemprek lo. Hemprek nangpi ka jiding piklo muthe ilitum laso angbong non ningkan throkkep throkkep angbong laso chepivir et ajoine pensi ilitum mena an mo atan thangjong thanlo, laso chepangbo dopiklo. Lasi labangso kepangbo bedetji aphansi nelitum Karbi Kurpho pen mathaponlo. Lasi adok ilitum along constituency 26 itum longri ahemtun kim replo pulo tangte ako Havar Amei, ahavar tin si nelitum biji. Laso Havar Amei ahemtun along ke nelitum pirthe athak bisar kidar, mane kechokche dokok, mane kelele dokok, kachingki athai, kachethan athai, kachebisar kidar athai sitame laso ahemtun along pensi ingsai ikpo. Ingsai ikponpo. Lason pensi iponpo. Lapen pirthe kecho kejun aron chethan chemum sitame dak hemtun pensi nelitum aron mung an chethanponpo. Labangso adim si nelitum kesenglo. Lapen so-arlo atum kabuche nangji, kasonse nangji, kopipi ason amung doma anta dak hemtun along pensi, lasi nelitum Serdihun pu kesengpon do. Kephir kethak pen chenglok, ketun kedang kesor kesi pirthe, la ilitum kabuche nangji ahormu an sitame dak hemtun along pensi pachethanponpo, mumponpo. Laso aphansi ilitum hemprek lo le helo.